Anggota DPR RI menggelar silaturahmi dengan insan media di Kalimantan Selatan di kediamannya di Jalan S. Parman, Banjarmasin Tengah, malam Kamis 10 November 2021. Ngobrol santai bersama anggota DPR RI dari fraksi PDI Perjuangan ini penuh dengan keakraban, bahkan setiap pertanyaan pun dijawab dengan lugas. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Anggota DPR RI Aida Muslimah, SE menggelar silaturahmi dengan insan media di Kalimantan Selatan di kediamannya di Jalan S. Parman, Banjarmasin Tengah, malam Kamis 10 November 2021. Ngobrol santai bersama anggota DPR RI fraksi PDI Perjuangan nang ditemani suaminya, Rosehan Nurbahri, Wakil Ketua Komisi 3 DPR RI Kalimantan Selatan ini penuh dengan keakraban. Bahkan setiap pertanyaan pun dijawab dengan lugas. Aida Muslimah, SE menyatakan, bila dirinya resmi dilantik 1 November 2021 menjadi anggota DPR RI menggantikan Saripudin H. Maming atau Cuncung nang maju dalam Pilkada Kabupaten Tanah Bumbu di pilkada lalu. Setelah dilantik, dirinya, ujar Aida Muslimah, dipanggil oleh ketua fraksi untuk mendengarkan penjelasan mengenai mekanisme wan aturan di DPR RI. Fraksi PDI Perjuangan pun menempatkannya di Komisi 2 DPR RI, di antaranya mengenai pendidikan demokrasi, sosialisasi tentang undang-undang peraturan pemilu, pilkada, peraturan dari Bawaslu, wan peraturan KPU. Belum semua, Pak, tapi yang pasti ulun pengen ada beberapa mungkin yang lebih fokus yang ulun ambil, karena kan itu kan banyak tuh, Pak, anunya, tugasnya segala macam. Maksudnya jangan terlalu jadi berat di pikiran. Mungkin nanti ulun lebih fokus ke pendidikan demokrasi, terus juga sosialisasi tentang undang-undang, apa, peraturan pemilu, terus juga pilkada, peraturan dari Bawaslu, KPU, nah itu. Insya Allah begitu, Pak. Aida Muslimah pun mengucapkan terima kasihnya kepada warga Kalimantan Selatan yang telah memberikan dukungan dan kepercayaan untuk mewakili mereka ke Senayan. Kalau memang liar, tolong ditegur. Kalau memang apa, ada yang kurang atau ada yang lebih juga tolong ditegur dan juga didukung. Dan mudah-mudahan ulun bisa memberikan yang terbaik buat masyarakat Kalimantan Selatan dan juga bisa menampung aspirasi dari masyarakat, khususnya di dapil kami, Dapil 2 Kalsel. Dan terus terang ini suatu kebanggaan juga buat kami sekeluarga, buat teman-teman semua yang sudah memilih kami. Tetapi mudah-mudahan ke depannya ini bukan menjadi suatu beban bagi ulun. Mudah-mudahan bisa menjalankan amanah ini dengan baik, tanggung jawab ini dengan baik, dan selanjutnya mungkin mohon dukungan dari teman-teman semua media. Mungkin itu saja sedikit sambutan dari ulun. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakil Ketua Komisi 3 DPRD Kalimantan Selatan, Rosehan Nurbahri, wayah ditakuni Prima TV, berharap istrinya Aida Muslimah yang dipercayakan fraksi PDI Perjuangan berada di Komisi 2 DPR RI bisa saling bersinergi dengan insan media demi kemajuan Kalimantan Selatan. Saya selaku anggota DPRD Provinsi Kalimantan Selatan mengharapkan lebih bersinergi lagi lah. Tidak perlu kita malu atau kita menunggu bola atau jemput bola. Yang penting kerja sama. Kalau ada kepentingannya sangat sangat diharapkan untuk bisa bantuan DPR RI, ayo monggo kita sama-sama. Jangan sampai terulang kejadian beberapa waktu yang lalu, saya bilang ada oknum, mohon maaf sudah berhenti jadi DPR, saya bilang, "Anda ini jadi anggota DPR RI, terus partisipasinya Anda terhadap daerah apa?" Dia bilang menjawab gampang, "Bubuhan yang di bawah ini jar di provinsi ini kada membawai aku jua," jarnya. Nah, harusnya kan tidak seperti itu, ada tanggung jawab moral dia terhadap minimal dapilnya atau warga Kalimantan Selatan.